Na ivola i Aisea na parofita, wase 1. A raivotu i Aisea na luve i Emosi, ka raica ko koya ka sa baleti Juta kei Jerusalemi ena gauna e Usaia kei Jocame kei Easi kei Esekaia, ko iratou na tui Juta. Dou rogoca na lomalagi, ka vakatudaliga na vuravura, ni sa kaya mai ko Jiova, ka'u a susuga ka vakalevulevui ira na luvequ, ia ko ira era sa vuki tani vei au. Sa kila na nona itaukei na pulumakau, kei na asa na bai ni nona turaga. Ia ko ira na Isireli era sa sega ni kilai au. Ko ira na noqu tamata era sa sega ni nanumi au. Ulei na matanitu ca, ko ira na tamata sa bitaki ena caka cala, na kawa ni valavala ca, na gone dau vakacaca, era sa biuti Jiova, era sa vakacudrui koya na Yalo Savasava i Isireli. Era sa vuki tani tale. Ena cava mo dau yaviti tale kina? Dou na vuki tiko ga, sa mate taucoko na ulumu, sa malumalumu taucoko na lomamu. Ena qeteqete ni yavamu ka cavaraka sara ki na ulumu, sa sega kina na tikimu e bula. Sa mavoa ga, a sa dabuiloa, a sa bona tiko ga, sa sega ni bobo, se viviraki, se lumuti ena ilumu. A nomudou vanua sa lala, a nomudou veikoro sa kama ena bukawaqa. Ko ira na kai tani era sa kania na nomudou veiwere ena matamudou, a sa lala didi me vaka ni sa dau vukica ko ira na kai tani. Ka sa biu tu na goneyalewa ni Saioni me vaka na valebola ena were ni vaini, me vaka na icili ena loga ni kiukaba, me vaka na koro sa kabai. Kevaka sa sega ni lewa ko Jiova ni lewe vuqa me vo tiko e le vica vei keda, eda sa qai vakataki Sotoma, eda sa qai vakataki Komora. Dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou ka dou lewai Sotoma. Dou vakatudaliga ki na vunau ni noda Kalou, ko i kemudou na kai Komora. A cava na kena yaga vei au na nomudou isoro e vuqa? Sa kaya ko Jiova. Sa rui levu vei au na sipi tagane me isoro kama, kei na uru ni manumanu sa vakani vinaka. Ia na dra ni pulumakau, kei na dra ni lami, kei na dra ni me tagane, ka'u sa sega ni vinakata. Ni dou sa rairai mai e mataqu, ko cei sa taroga vei kemudou oqo mo dou mai butubutuka na noqu loma ni bai? Dou kakua ni kauta tale mai na icabocabo wale. Na imadrali boi vinaka sa ka vakasisila vei au, na vula vou kei na siga tabu, na kaci mo dou soqoni levu mai. Ka'u sa sega ni vosota rawa na ivalavala ca kei na isoqosoqo tabu. Ia na nomudou vula vou kei na nomudou solevu tabu sa cata na yaloqu. Au sa bitaki kina, sa ka ni oca na vosota. Ia ni dou sa dodoka mai na ligamudou, ka'u na tabonaka na mataqu mai vei kemudou. Io, ni dou sa masu vakavuqa, ka'u na sega ni rogoca. A ligamudou sa lomoci ena dra. Dou vui kemudou, vakasavasavataki kemudou. Kauta tani e mataqu na nomudou ivalavala ca. Dou kua ni caka ca. Vulica na caka vinaka, segata na lewa dodonu. Vukei koya sa vakasaurarataki. Dou ia na lewa ena vukuna na luveniyali, kei na dautataro ena vuku ni yada. Dou mada mai me tou mai veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Kevaka dou vakadinata ka vakarorogo, dou na kania na vete ni vuata. Ia kevaka dou sa bese ka sa talaidredre, ena kani kemudou na iseleiwau, ni sa tukuna oqo na gusu i Jiova. Na kena vuki me dautagane na koro ka daudina, sa dau caka tiko e liu na lewa dodonu. A ka dodonu ga ka dau tiko kina, ia edaidai sa tiko kina na daulaba. Na nomu siliva sa vuki me de ni kaukamea, na memu waini sa waicala. Ko ira na nomu turaga era sa dau talaidredre, a ra sa nodra itokani na daubutako. Era dui dau vinakata na isolisoli, ka dau gu me saumi. Era sa sega ni ia na veilewai dodonu ena vuku ni luveniyali, kei na kena lewa ena vuku ni yada sa sega ni yaco ki vei ira. Ko koya sa kaya kina na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa, ko koya na kaukauwa i Isireli: Io, kau na vakacegui au mai vei ira na noqu meca, ka vakayacora na cudru vei ira era cati au. Ia kau na tarai iko mada, ka sava tani laivi na nomu de ni kaukamea, ka kauta tani kece ga na nomu ca. Kau na lesi ira tale na nomu turaga ni lewa me vaka e liu, kei ira na nomu daubose me vaka ena ivakatekivu. Ka oti, kau na qai vakatokai na koro dau caka dodonu, na koro dau dina. Ena vakabulai ko Saioni ena lewa dodonu, kei ira era na lesu tale mai ena ivalavala dodonu. Ia na nodra rusa na dautalaidredre kei ira na ivalavala ca ena yaco vata ga. Ia ko ira era sa biuti Jiova era na vakarusai, ni ra na maduataka na oki dou sa dau domona. Dou na taqaya tale ga ena vuku ni veiwere dou sa digitaka, ni dou na vaka na vu ni oki sa malai na drauna, kei na were sa sega kina na wai. Ia ko koya sa kaukauwa ena vaka na wa ni cina, kei na nona cakacaka me vaka na lidi ni buka. Erau na kama vata ruarua, ka sega e dua me na bokoca. Wase 2. Na ka ka vakatakilai vei Aisea na luve i Emosi ena vuku i Juta kei Jerusalemi. Sa na yaco ena gauna mai muri, ni na vakataudeitaki na ulunivanua ni vale i Jiova, me sivia na veiulunivanua, ena vakaceceretaki ka me lolovira na veiulunivanua ni koro. Ka ra na drodro kina na veimatanitu kece ga. A ra na lako na tamata e lewe vuqa, ka kaya, Meda mai laki cabe cake ki na ulunivanua i Jiova, ki na vale ni Kalou i Jekope, ena vakavulica vei keda ko koya na nona ivalavala, ia eda na muria na nona sala. Ni na lako yani mai Saioni na vunau, kei na vosa i Jiova mai Jerusalemi. Ia ena ia na veilewai ena vuku ni veimatanitu, ka na vunauci ira na veimataqali e vuqa, ka ra na tukitukia na nodra iseleiwau me ibati ni siviyara, kei na nodra moto me isele ni samaki. Ena sega ni lave iseleiwau e dua na matanitu ki na dua na matanitu, a ra na sega ni vulica tale na ivalu. Koi kemudou na mataqali i Jekope, meda mai lako voli tu ena rarama i Jiova. Ka ni kemuni a biuti ira na nomuni tamata na mataqali i Jekope, ni sa tawa na nodra vanua ena kainatu i cake, a sa dau caka mana lasu me vakataki ira na kai Filisitia. Ia vei ira na luve ni kai tani era sa vutu ni tamata kina. Ia na nodra vanua tale ga sa vutu ni siliva kei na koula, ka sa sega ni wili rawa na nodra iyau. Ka sa ka levu na ose ena nodra vanua, ka sa sega ni wili rawa na nodra qiqi ni tamata. Ka sa oso na nodra vanua ena matakau, era sa cuva ki na cakacaka ni ligadra, ki na ka sa cakava na iqaqalo ni ligadra. A sa cuva kina na tamata wale, ka sa vakamalumalumutaki koya na tamata turaga. Ia mo ni kakua ni vosoti ira. Mo curuma na qaravatu, ka vunitaki iko ena qele mai na ka rerevaki i Jiova, kei na iukuuku ni nona ka vakaturaga. Na mataviavialevu ni tamata ena vakamalumalumutaki, kei na nodra viavialevu na tamata ena vakabalei sobu. Ia ena cecere duadua ga ko Jiova ena siga koya. Ia ena dua na siga i Jiova ni lewe vuqa vei ira kece ga era sa yalolevu ka viavialevu, kei ira kece ga era sa vakaceceretaki, ia ena vakamalumalumutaki. Ena tauca kece tale ga na sitari ni Lepanoni sa cecere ka laveti cake, kei na oki kece ga ni Pasani, kei na ulunivanua cecere kece ga, kei na ulunikoro kece ga sa cecere cake, kei na valenivalu cecere kece ga, kei na bai ni valu kece ga, kei na waqa kece ga ni Tasisi, kei na iyaya kece ga e dau vinakati. Ia ena vakabalei sobu na yalolevu ni tamata, ka vakamalumalumutaki na viavialevu ni tamata. Ia ko Jiova duadua ga ena cecere ena siga koya. Ia na matakau ena vakaotia sara ko koya. A ra sa curu na tamata ki na qaravatu kei na qara qele, ena vuku ni ka rerevaki i Jiova, kei na iukuuku ni nona ka vakaturaga, ni sa qai tu cake ko koya me vakayavalati vuravura vakalevu. Ena siga koya ena biuta tani na tamata na nona matakau siliva, kei na nona matakau koula, ka cakava me soro kina ko koya ki na kalavo kei na beka, me laki curu ki na qaravatu kei na gusu ni uluvatu, ena vuku ni nona rerevaki Jiova, kei na nona iukuuku vakaturaga, ni sa qai tu cake ko koya me vakayavalati vuravura vakalevu. Dou kua ni goleva e dua na tamata sa tiko ena qara ni ucuna na nona icegu, ni sa yaga ki na cava ko koya? Wase 3. Raica, na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa sa qai kauta tani i Jerusalemi kei Juta na ka kece sara sa bula kina, na madrai kece ga sa bula kina, kei na wai kece ga sa bula kina, na qaqa tale ga, kei na tamata ivalu, na turaga ni lewa, kei na parofita, kei na rairai kei na qase. Na turaga ni lewe 50, kei koya na tamata sa rogo vinaka, kei na lewe ni bose, kei na mataivuku, kei koya sa maqomaqosa na nona vosa. Ia kau na lesi ira na gone me nodra turaga, ia na gone lalai ena lewai ira. A ra na dui ia na veivakasaurarataki na tamata yadua vua e dua tani, vua tale ga na kai nona. Era na cakacaka vakavosa levu na gone vua na qase, kei na kai sibotoboto vua na tamata turaga. E dua na tamata ena qai goleva na tamata ena vale i tamana, ka kaya, Sa tu vei iko na isulu, mo neitou turaga mada, ia na ca oqo mo lewa ga kina. Ena siga koya ena dulaki liga mai ko koya ka kaya, Au na sega ni vakabula, ni sa sega na madrai se na isulu e noqu vale. Dou kakua sara ni lesi au meu lewai ira na tamata, ni sa rusa ko Jerusalemi, ka sa ca ko Juta. Ni sa duatani na nodra vosa kei na nodra ivalavala vei Jiova, me vakararawataka na matana vakaiukuuku. A irairai ni matadra sa beitaki ira ni ra ca, ia na nodra ivalavala ca era sa vakavotuya me vakataki Sotoma. Era sa sega ni vunia, ena ca na yalodra, ni ra sa vakacacani ira vakataki ira ga. Dou kaya vua na yalododonu ena yaco ga vua na vinaka, ni ra na kania na vua ni nodra ivalavala. Ena ca ko ira na tamata ca, ena yaco ga vua na ca. Na ka sa cakava na ligana ena caka tale ga vua. Era sa gone ga ko ira era sa vakasaurarataki ira na noqu tamata, a sa lewai ira ko ira na yalewa. Ko i kemudou na noqu tamata, ko ira era sa tuberi kemudou era sa vakacalai kemudou, ka vakacacana na sala ko sa lako kina. Sa tu mai ko Jiova me ia na veitotaki, sa tu me lewai ira na tamata. Ena ia na lewa ko Jiova vei ira na qase ni nona tamata, kei iratou na nodra turaga, ni sa i kemudou ka kania oti na were ni vaini. Na ka sa kovei mai vei ira na dravudravua sa tu ga ena nomudou veivale. A cava dou sa butuki ira sobu kina na noqu tamata, ka butuqaqia na matadra na dravudravua? Sa taroga na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa. A sa kaya tale ga ko Jiova, ni ra sa qaciqacia na goneyalewa ni Saioni, ka sa vakateqateqa na nodra ilakolako, ka sa dau vere na matadra, ka sa lako vakamamada, ka sa taqiriqiri tu na vesa ni yavadra. O koya ena lewa kina na Turaga me tubura na buradeladra na goneyalewa ni Saioni na mate, ka na vakaluvaiwaletaki ira ko Jiova. Ena siga koya ena luvata tani kina na Turaga na nodra vesa lagilagi, kei na lawa ni drau ni uludra, kei na nodra itaube civa, na sau ni daligadra, kei na qato, kei na pulou, na isala, kei na isu ni codo ni vesa, kei na ivau, kei na tavaya ka boi vinaka, kei na ivakadro ni ca, na mama, kei na isau ni ucu, na isulu vakaiukuuku, kei na icurucuru, kei na sole, kei na taga ni lavo, na iloilo, kei na isulu lineni matailalai, kei na isala, kei na pulou levu mamare. Ia ena yaco me isosomi kei na isaluaki na ka e bona, ka me isosomi ni vau vakaiukuuku na dali, kei na isosomi ni ulu sa talitali vinaka na ulu cou, kei na isosomi ni curucuru na isulu taga, kei na vakamai me isosomi ni matavinaka. A nomu tagane era na mate ena iseleiwau, kei ira na nomu qaqa ena ivalu. Ena levu na tagi kei na yaso ena nona matamata ni koro. Ia ko koya ni sa lala tu ena tiko sobu ena qele. Wase 4. Ia ena gauna koya sa na lewe vitu na yalewa eratou na taura e le dua na tagane, ka kaya, Keitou na kania na neitou madrai, ka vakaisulu ena neitou isulu, ia me vakatokai ga na yacamu vei keitou, me kau tani na ka keitou rogo ca kina. Ena gauna koya ena rairai vinaka ka rogo na coke i Jiova, ia na vuata ni vanua ena ka talei ka matavinaka me kedra na Isireli era sa dro bula. Ia ena yaco, ko koya sa tiko laivi mai Saioni, kei koya sa tiko mai Jerusalemi, ena vakatokai me yalosavasava. Ia ko ira kece ga era sa volai vata kei ira na bula mai Jerusalemi. Ni na sa qai savata tani na Turaga na nodra dukadukali na goneyalewa ni Saioni, ka vue tani na dra mai na loma ni koro ko Jerusalemi ena yalo dau lewa dodonu, kei na yalo sa waqa tu. Ia ena cakava ko Jiova me ubia na itikotiko kece ga mai na ulunivanua ko Saioni, kei na kena isoqosoqo, na o kei na kubou ena siga, kei na rarama ni bukawaqa caucaudre ena bogi. Ni na vakarurugi ira kece ga na kena iukuuku. Ia ena dua na vale me vakaruru kina ena siga mai na katakata me idrodro tale ga, ka vakaruru mai na cava kei na uca. Wase 5. Au na seretaka mada vua ka'u sa dau lomana, na sere ka baleta na nona were ni vaini nei koya ka'u sa lomana. E dua na were ni vaini nei koya ka'u sa dau lomana, ka no mai na dua na ulunivanua qele bulabula. Ka sa viribaita ka biuta tani na kena veivatu, ka tea kina na vaini vinaka sara, ka sa tara e dua na vale cecere e loma. A sa kelia kina na ikeli ni waini, ka sa qai nuitaka me vuataka na vuana. A sa vuataka na vua ca. Ia ko i kemudou na kai Jerusalemi, kei na tamata ni Juta, dou lewa mada vei keirau kei na noqu were ni vaini. A cava tale me caka ki na noqu were ni vaini, ka'u a sega ni cakava kina? Ia ena vuku ni cava ni'u a nuitaka me vuataka na vua ni vaini, sa qai vuataka ga na vua ni vaini ca. Ia oqo, kau na tukuna mada vei kemudou na ka kau na cakava ki na noqu were ni vaini. Au na kauta tani na kena baisoni, ena qai laukana. Au na talaraka sobu na kena bai vatu, ena qai buturaki. Au na biuta ga me lekutu, ena sega ni samaki se wereci. Ena tubura ga na kau votovotona kei na soni, ia kau na lewa na o me kakua ni tau mai kina na uca. Ia na were ni vaini Jiova ni lewe vuqa, na veimataqali i Isireli, kei ira na tamata ni Juta, era sa nona iteitei daudomoni. A sa nanuma ena ia na caka dodonu, ka raica, sa ia ga na veivakamatei, kei na ivalavala dodonu, ka raica na qoqolou. Era na ca ga ko ira era dau vakaikuritaka na vale ki na vale, ka dau kuria na were ki na were, me kakua na vanua e vo, mo dou qai tiko vakataki kemudou ga e loma ni vanua. Sa kaya tiko ena daligaqu ko Jiova ni lewe vuqa, e dina ena lala mai na veivale e vuqa, na veivale lelevu ka vinaka, ka me sega e tiko kina. Io, na were ni vaini sa 10 na eka ena dua kina na paca waini, kei na omeri sila e dua ena dua kina na efa. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api kei na vaioli, na tibereli kei na bitu ni vakatagi, kei na waini sa ka ni nodra so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko bulubulu, ka sa dalaga vakalevu sara. Ka sa lako sobu kina ko ira era sa rogo, kei na kedra lewe vuqa, kei na kedra totoka, kei koya sa marautaki koya. A sa vakamalumalumutaki na tamata wale, a vakasivoi na tamata turaga. Ena mata madua tale ga ko ira na mata viavialevu. Ia ko Jiova ni lewe vuqa sa vakalevulevui ena lewa dodonu, a sa vakarokorokotaki na Kalou yalosavasava ena ivalavala dodonu. Ena qai kana voli na lami me vaka ena kedra vanua veico, ia ena nodra vanua lala na vutuniyau ena kania ko ira na kai tani. Era na ca ko ira era yarataka mai na ivalavala ca ena dali ni ka lasu, ka caka ca me vaka ena dali kaukauwa. O ira era kaya, me tei kusa rawa ko koya, ka me vakusakusataka na nona cakacaka me da raica. Ia na ka sa bosea ko koya na yalosavasava ni Isireli, me toro mada mai ka yaco, me da kila. Era na ca ko ira era vakatoka na ca me vinaka, kei na vinaka me ca. Era na kaya sa rarama na butobuto, ka butobuto na rarama. Era kaya sa kamikamica na ka gaga, ka gaga na ka kamikamica. Era na ca ko ira era nanumi ira ni ra vuku, ka vakasami ira ni ra yaloqaseqase. Era na ca ko ira era gumatua ni gunu waini, kei ira era tamata kaukauwa ni caka yaqona. Era vakadonui koya sa cala me nodra kina na isolisoli, ka ra sa kauta tani mai vua na tamata dodonu na nona dodonu. Ia me vaka sa kama na vu ni sila ena yameyame ni bukawaqa, ka sa yavu sara na co madu ni sa caucaudre, ena vuca sara vakakina na wekadra. Ia na sedra ena vuka cake me vaka na kuvu ni soso, ka ni ra sa biuta tani na vunau i Jiova ni lewe vuqa. Kabeca na vosa i koya na yalosavasava ni Isireli. O koya oqo sa waqa kina na cudru i Jiova vei ira na nona tamata, ka sa dodoka yani na ligana vei ira, ka cudruvi ira, ka sa sautaninini na ulunivanua. Ia na yagodra ka mate no sa vaka na soqosoqo e loma ni saqata ni koro. Ia ni sa caka kece oqo sa sega ni mudu kina na nona cudru, sa dodoka tiko ga na ligana. Ia ena vakarewataka ko koya na kuila vei ira na veimatanitu vakayawa, ka kaluvi ira mai na iyalayala kei vuravura. Ka raica, ena vakusakusa ka vakatotolo na nodra lako mai. Sa sega vei ira sa malumalumu se tidara. Sa sega ena sosovu se moce. Ia na ivau ni tolodra ena sega ni tasere, kei na wa ni nodra ivava ena sega ni cavuka. Sa gata na nodra gasau, ka sa loka tu na nodra dakai titi kece ga. A ququ ni nodra ose sa nanumi ni sa vaka na qiwa, kei na yava ni nodra qiqi ni valu sa vaka na cavulaca. Era na tagi me vaka na laioni, era na tagi me vaka na luve ni laioni. Io, era na kudru, ka toboka na kedra, ka kauta vakavinaka, ka na sega me vakabula. A ra na qolouvaki ira ena siga ko ya, me vaka na vadugu ni wasawasa. Ia ni sa rai ki vanua e dua, Raica, sa butobuto. Sa ka rarawa, ka sa tabonaki na rarama ena kena o. Wase 6. Ena yabaki sa mate kina ko Usaia na tui, ka'u a raica na Turaga ni sa tiko ena itikotiko vakaturaga, sa cecere ka toka sara ki cake, a sa robota na vale ni soro na nona itini yara. Era sa tu e cake vua ko ira na serafimi. Sa ya ono na tabadratou, e rua sa tabonaka kina na matana, e rua sa tabonaka kina na yavana, ka rua sa vuka kina. A ra sa veikaciyaki, ka kaya, E dodonu, e dodonu, e dodonu, ko Jiova ni lewe vuqa, sa sinai ko vuravura taucoko ena nona serau. A sa yavala na ilago ni katuba ena domo i koya sa kaci, ka sa curu oso na vale ena kubou. Au a qai kaya, Isa ko i au, ni'u sa ca, ni'u sa tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Au sa tiko tale ga kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa, ni sa raica na Tui ko Jiova ni lewe vuqa na mataqu. Sa qai vuka mai vei au e dua vei ira na serafimi, a sa taura na ligana na qilaiso sa waqa tu, sa kauta ena isaga ni buka mai na icobacoba ni soro. A sa tara kina na gusuqu, ka kaya, Raica, sa tau oqo ki na tebe ni gusumu, a sa takali na nomu caka cala, a sa bokoci na nomu ivalavala ca. Au a qai rogoca na domo ni Turaga, ni sa kaya, Ko cei meu tala? Ia ko cei ena lako ena vuku i keitou? Au a qai kaya, Ko i au oqo, mo ni talai au. A sa kaya ko koya, Mo lako, ka kaya vei ira na tamata oqo, Dou na rogoca tiko, ka lecava ga, ia dou na raica tiko ga, ka sega ni kunea. Mo vakabibitaka na yalodra na tamata oqo, ka vakadidivarataka na daligadra, ka vakabobotaka na matadra. Era rai e matadra, ka rogo ena daligadra, ka kila ena lomadra, ka saumaki mai, ka ra vakabulai. Au a qai kaya, Kemuni na Turaga, me cava na kena dede? A sa kaya ko koya, Me lala mada na veikoro me sega na lewena, kei na veivale me sega na tamata e tiko kina, kei na vanua me lala didi. Ka me na kauti ira vakayawa tani na tamata ko Jiova, me sa levu na tikina e biu laivi e loma ni vanua. Ia ke sa vo tu kina na kena ikatini, a ra na lesu mai me vakarusai tale, me vaka na paini kei na oki, ni sa ta vakabalei no sa bula tu na vuna. Sa na vaka kina na kawa tabu ena vuna na kena bula tu. Wase 7. A sa yaco ena gauna i Easi, na luve i Jocame, na luve i Usaia, na tui Juta, ni rau sa qai lako cake ki Jerusalemi, ko Risina na tui Siria, kei Peka na luve i Rimalaia, na tui Isireli, me rau kaba, a rau sa sega ni rawata. A sa tukuni ki na mataqali i Tevita, ka vaka, Sa tauvata ko Siria kei Ifireimi. Sa qai yavala na lomana kei na lomadra na nona tamata, me vaka sa yavala na kau ni veikau ni sa liwa na cagi. Sa qai kaya vei Aisea ko Jiova, Mo drau lako mada, ko iko kei Siari Iasupi na luvemu, me tavaki Easi ki na salisali ni drano mai cake, ka koto mai na salatu ena nodratou vanua na dausava isulu, ka kaya vua, Mo qarauni kemuni, ka mo ni vakacegu, ni kakua ni rere se yalolailai ena vukudrau na bui ni kau oqo sa kubou tu. Io, ena vuku ni nodratou cudru waqawaqa ko Risina kei Siria kei na luve i Rimalaia, ka ni ratou sa bosea na ka ca vei iko ko Siria kei Ifireimi kei koya na luve i Rimalaia, a ratou sa kaya, Me datou lako cake ki Juta, ka vakararawataka, ia me datou basuka me noda, ka lesia kina e dua na tui, io, na luve i Tapeli. Sa vaka na Turaga ko Jiova, ena sega ga ni rawa se yaco, ni sa ulu i Siria ga ko Tamasiko, ka sa ulu i Tamasiko ga ko Risina. Ia ena sega ni oti na yabaki e 65, ena vakabalei sobu mada e liu ko Ifireimi, me kakua ni matanitu. Ia na ulu i Ifireimi ga ko Samaria, kei na ulu i Samaria na luve i Rimalaia. Kevaka dou na sega ni vakadinata, dou na sega ni vakataudeitaki. Sa vosa tale vei Easi ko Jiova, ka kaya, Mo kerea mada e dua na ivakadinadina vei iko mai vei Jiova na nomu Kalou. Mo kerea e dua mai na tikina titobu se na tikina cecere sara. A sa kaya ko Easi, Au na sega ni kerea, ia kau na sega ni vakatovolei Jiova vakaca. Ka sa kaya ko Aisea, Dou rogoca mada na mataqali i Tevita. A ka lailai beka na nomudou vakaocataki ira na tamata, mo dou sa vakaocataki koya tale ga na noqu Kalou? Ia ko Jiova vakataki koya ga ena solia vei kemudou e dua na ivakadinadina. Raica, ena bukete e dua na goneyalewa, ena vakasucuma e dua na gonetagane, ena vakayacani koya ko Imanueli. Na pata kei na oni ena kania ko koya, ni sa kila me biuta na ka ca, ka digitaka na ka vinaka. Ia ni sa bera ni kila ko koya na gone me biuta na ka ca, ka digitaka na ka vinaka, ena lala mada na nodrau vanua na tui ruarua ko sa rerevaka. Ena vakayacora vei kemuni ko Jiova vei ira tale ga na nomuni tamata, kei na mataqali i tamamuni, na gauna sa sega tale e vaka kina, mai na siga sa lako tani kina mai Juta ko Ifereimi, io, na tui Asiria. Ia ena yaco ena siga ko ya, ena kalu ko Jiova ki na lago sa tiko mai na vu ni uciwai ni Ijipita, kei na pi mai na vanua ko Asiria. Ia ena lako mai ena tiko kece ena veibuca e lala, kei na veiqara ni uluvatu, kei na kau vakavotona kece ga, kei na veico kece ga. Ena siga ko ya ena tasia ko Jiova ena itasi sa voli mai na tai kadua ni uciwai, io, ko tui Asiria na ulu kei na vutika ni yavana, ia na kumina tale ga ena tasia laivi. Ia ena yaco ena siga ko ya, ena dua na tamata sa na vakania e dua na pulumakau yalewa ka rua na sipi. Ka na yaco ena vuku ni kena levu ni wai ni sucu ena rawa kina ena kana pata ko koya, ni ra na kania na pata kei na oni ko ira kece ga era vo tiko ena vanua. Ia ena yaco ena siga ko ya, na tikina kece sa tu kina na vaini e udolu sa dau kena ivoli e 1000 na sikeli siliva, ena yaco ga me veikau vakavotona ka veisoni. Era na vakagasau ka vakadakai titi na tamata era lako yani kina, ni na veikau vakavotona ka veisoni na vanua taucoko. Ia na veiulu ni koro kece ga sa dau ereci ena isivi sa dredre mo lako kina ena vuku ni kau vakavotona kei na soni e rerevaki. Ena kedra yasana ga na pulumakau me ra lako tu kina, kei na vanua era na lako voli kina na manumanu lalai. Wase 8. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo taura mada e dua na papa ni volavola levu, ka vola vakamacala kina ena vukui Measalali Asipasi. Ia kau a kauta vata kei au e le rua na tamata dina me rau vakadinadinataka, ko Uraija na bete kei Sakaraia na luve i Jeperekaia. Ia kau a lako vua na parofita yalewa, ka sa kunekune ko koya, ka vakasucuma e dua na gonetagane. Sa qai kaya vei au ko Jiova, Mo vakayacani koya ko Measalali Asipasi. Ka ni na sa sega ni vuku na gone me kaci, Tamaqu kei tinaqu, ena kau tani na iyau mai Tamasiko, kei na itoki ni valu mai Samaria ki vei tui Asiria. Sa baci vosa tale vei au ko Jiova, ka kaya, Ni ra sa beca na wai ni Sailoa, sa drodro malua ko ira na tamata oqo, ka ra marautaki Risina kei koya na luve i Rimalaia. Raica, na Turaga ena vakauta cake mai vei ira na wai ni uciwai sa kaukauwa ka levu, io, na tui Asiria kei na nona kaukauwa vakaturaga kece. Ia na uciwai oqo ena tubu cake ena kena dreke ni wai kece ga, ka vuabale ena batina kece ga. Ena dave yani ki Juta, ena luvuca voli, ena yala ki domodra. Ia ni sa vakatetaba ko koya ena ubi kece sara kina na nomuni vanua, Imanueli. Dou soqoni vata vakaivalu na veimataqali, ia dou na vakataqayataki ga. Dou rogoca, na lewe ni veivanua vakayawa. Dou vauci kemudou, ia dou na vakabalai sobu ga. Dou bose vata mada, ena vukici ga. Dou tukuna na vosa, ena sega ga ni yaco, ni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Ni sa rawai au na kaukauwa i Jiova, ka vosa vakaoqo vei au ko koya, ka vakasalataki au meu kakua ni muria na nodra sala na tamata oqo, ka sa kaya, Dou kakua ni kaya sa dua na vere ena vuku ni ka kece era sa kaya kina na tamata oqo sa dua na vere. Dou kakua tale ga ni rerevaka na ka era rerevaka, kakua tale ga ni kidroa kina. Ia ko Jiova ni lewe vuqa, o koya ga mo dou doka, sa i koya ga mo dou rerevaka, sa i koya ga mo dou kidroa kina. Ia sa na yaco ko koya me vale tabu, ka na yaco tale ga me vatu era na tarabe kina, kei na vatu era na bale kina na mataqali ruarua i Isireli, ka me icori tale ga ka tudei ki vei ira na kai Jerusalemi. Ia ena tarabe kina na lewe vuqa, era na bale ka ra musu, ka coriti, ka tauri. Mo viviga na ivola ni tukutuku, dregata na vunau me nodra na noqu tisaipeli. Ia kau na waraki Jiova, ko koya sa tabonaka na matana mai na mataqali i Jekope, kau na waraki koya tiko. Raica, ko i au kei ira na gone sa solia mai vei au ko Jiova. Keitou sa soli me ivakatakilakila kei na ka e veivakurabuitaki vei ira na Isireli mai vei Jiova ni lewe vuqa, ko koya sa tiko mai na ulunivanua ko Saioni. Ia ni ra na kaya vei kemudou, dou laki tarogi ira sa curumi, kei ira na rairai era sa tagi ka kudru, me ra kakua li ni tarogi koya na nodra Kalou ko ira na tamata? Me ra lako li vei ira na mate e na vukudra na bula? Qara mada e na vunau kei na itukutuku. Kevaka era sa sega ni vosa me vaka na vosa oqo, sa ka ga ni sa sega ni dina vei ira na rarama. A ra na lako voli yani, ka vakararawataki ka viakana. Ia e na yaco, ni ra sa viakana, era na nuinui ca tiko, ka vosa cataki rau na nodra tui kei na nodra kalou, a ra na rai ki cake. A ra na rai tale ga ki vuravura, ka kunea na ka rarawa, kei na butobuto, na butobuto kei na yaluma, ka ra na vakasavi tani ki na butobuto loaloa. Wase 9. Ia e na sega ni butobuto vua sa vakararawataki, me vaka sa beci e liu na vanua ko Sepuloni kei na vanua ko Nafitalai. Ia e na vue e na kena totoka e na gauna mai muri na yasayasa vakawaitui, na bati ni Joritani, ko Kalili na veimatanitu. Ko ira na tamata ka lako e na butobuto, era sa raica na rarama levu. Sa cadra cake na rarama vei ira era sa tiko e na vanua ni yaloyalo ni mate. Ko ni sa vakalewevuqataka na matanitu, ko ni sa vakaikuritaka na nodra marau. Era sa marau e matamuni me vaka na marau ni sa cava na yabaki, ka vaka na nodra marau era sa vota na itoki ni valu. Ia na nona isavenaki bibi, kei na ivua ni domona, kei na ititoko i koya ka vakasaurarataki koya, ko ni sa musuka me vaka e na siga i Mitiani. Ia na nodra iyaya kece ga era sa vakaiyaragi tu ki na ivalu kei na kaila ni valu, kei na isulu sa lomoci e na dra, e na visa ga, me kena buka ni buka waqa. Ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, e na vakatauki vei koya na lewa, e na vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou Kaukauwa, a Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. E na sega ni oti na kena tubu na nona lewa kei na sautu, e na itikotiko vakaturaga i Tevita, kei na nona matanitu, me vakataudeitaka ka vakaukauwataka e na lewa dodonu kei na ivalavala dodonu mai na gauna oqo ka yacova na gauna kece ga. A loma katakata i Jiova ni lewe vuqa e na vakayacora na ka oqo. Sa dua na nona vosa na Turaga ki vei ira na Jekope, a sa tau ki vei ira na Isireli. Era na kila kina ko ira na tamata kece ga, na Ifereimi kei na kai Samaria, era sa kaya e na nodra viavialevu kei na kaukauwa ni lomadra, sa lutu sobu na vatu buli, ia e na vatu sa ta eda na qai tara tale kina. Sa ta sobu na lolo, ia eda na qai vakasosomitaka e na sitari. Ia ko Jiova e na qai vakalevulevui ira na meca i Risina me vala kei ira. E na vakauqeti ira tale ga na nodra meca me ra tovata kei ira, ko ira na kai Siria mai na tu i cake, kei ira na kai Filisitia mai ra. Ka ra na tilomi ira sara na Isireli, ia ni sa caka na ka kece oqo, sa sega ga ni mudu kina na nona cudru, ka sa dodo tiko ga na ligana. Ia ko ira na tamata era sa sega ni lesu ki vei koya sa yaviti ira, a sa sega tale ga ni qaravi Jiova ni lewe vuqa. E na muduka tani kina ko Jiova mai vei ira na Isireli na uludra, kei na buidra, na ulu ni niu, kei na taria. E na dua bau ga na siga. A qase kei koya na tamata sa rogo, sa i koya na uludra. A parofita sa vakavulica na ka lasu, ko koya ga na buidra. Io, ko ira sa tuberi ira na tamata oqo, era sa vakacalai ira. Ko ira era sa tuberi, era sa tilomi sara. Ia na Turaga e na sega kina ni rekitaki ira na nodra cauravou, e na sega tale ga ni yalololoma vei ira na gone era luveniyali, kei na nodra yada, ni ra sa dui veivakaisini ka ivalavala ca. A gusudra kece sa dau cavuta ga na ka lialia. Ia ni sa caka kece oqo sa sega ga ni mudu kina na nona cudru, ka sa dodo tiko ga na ligana. Ni sa waqa na yalo ca me vaka na bukawaqa, e na kania na kau vakavotona kei na soni. E na vakacaudreva na kau ni veikau, ka na kuvu cake me vaka na kubou. Sa vakabutobutotaki na vanua e na cudru i Jiova. Ia na tamata era na vaka na buka ni bukawaqa. E na sega e dua me yalololoma vua na tacina. E na kaliraka mai na imatau e dua, ka na viakana ga. Ena kana mai na mawi, ka na sega ni mamau. Era na dui kania na lewe ni ligana, ena kani Ifereimi ko Manasa, kei Manasa ko Ifereimi. Ka rau na tauvata me cati Juta. Ia ni sa caka na ka kece oqo, sa sega ni mudu kina na nona cudru, ka sa dodo tiko ga na ligana. Wase 10. Ena ca ko ira sa vakatura na lawa sa sega ni dodonu, ka vola na ka rarawa era sa lesia. Me vakasuka mai vei ira na dravudravua na veilewai dodonu, ka kauta tani na ka dodonu mai vei ira na noqu tamata era sa malumalumu. Me ra kovea na nodra iyau na yada, ka butakoca na nodra ka na luveniyali. Ia ka cava mo dou kitaka ena siga ni veitarogi, kei na veivakarusai sa lako vakayawa mai? Dou na dro vei cei mo dou vukei kina? Ia dou na laiva ki vei na ka dou sa dokai kemudou kina? Ni ka'u sa laivi ira, era na cuva vata kei ira na bobula, ka bale vata kei ira era moku mate. Ia ni sa caka na ka kece oqo, sa sega ni mudu kina na nona cudru, ka sa dodoka tiko ga na ligana. Ko na ca ko iko na kai Asiria, na itikotiko ni noqu cudru. Ia na matana ki lagi ena ligadra sa noqu cudru waqawaqa. Au na talai koya ki na matanitu dauveivakaisini, ia ka'u na vakaroti koya ena vuku ni tamata ka'u sa cudruva. Me ia na veitokitaki kei na veikoveraki, ka me buturaki ira sobu me vaka na lolobu ena salatu. Ia ko koya ena sega ni nanuma me vaka kina, ka sa sega ni kena inaki ni lomana, sa lomana ga me ia na veivakarusai, ka vakaotia na veimatanitu e vuqa. Ni sa kaya ko koya, sa sega li ni ra tui dina ko ira na noqu tamata turaga? Sa sega ni vakataki Kakimisi ko Kalino? Sa sega ni vakataki Apati ko Emaci? Sa sega li ni vakataki Tamasiko ko Samaria? Me vaka ni sa tara na ligaqu na nodra kalou lasu na veimatanitu, ka sa uasivi cake tale ga na nodra matakau ceuceu ena nodra mai Jerusalemi kei Samaria. Ia na ka ka'u a cakava ki Samaria kei na nona matakau, me'u sega li ni cakava vaka tale ga kina ki Jerusalemi kei na nona matakau? Ia ni sa vakaotia ko Jiova na nona cakacaka kece ga ki na ulunivanua ko Saioni kei Jerusalemi, ka'u na qai cudruvi koya na tui Asiria ena vuku ni nona yalo levu, kei na lagilagi ni nona mata viavia levu. Ni sa kaya ko koya, ena kaukauwa ga ni ligaqu kei na noqu vuku ka'u sa rawata na ka oqo. Ni'u sa yalomatua, ia ka'u sa kisira na iyalayala ni veimatanitu, ka kovea na nodra iyau. Ka'u sa vakasivoi ira na lewena me vaka na qaqa. Ia na ligaqu sa taura na nodra iyau na veimatanitu me vaka na sova ni yaloka, me vaka e dua sa kumuna na yaloka sa biu tu. Ka'u sa kumuni vuravura taucoko. A sa sega e dua sa vakayavalata na tabana, se dala ga se tagi. Me dokai koya li na matavua sa tavaka? Me sa vakalevulevu koya li na ivaro vei koya sa varolaka? Me vaka na itikotiko ni sa yavalati ira era sa laveta, me vaka na laciu ni sa laveti koya sa sega ni kau. Ia na Turaga, na Turaga ni lewe vuqa, ena tala kina vei ira na nona tamata levulevu na sui votu. Ia ena ruku ni nona iukuuku ena tutuvaka na buka me vaka na kena waqa na bukawaqa. Ia na nodra rarama na Isireli ena yaco me bukawaqa, kei koya na nona yalo savasava me yameyame ni bukawaqa. Ena waqa ga ka vakayavuna na nona kau votovotoa, kei na nona soni ena siga e dua bau ga. Ia ena vakayavuna ko koya na kena vinaka ni nona veikau kei na nona were bulabula, na yalona kei na yagona. Ia ena vaka ni sa sui votu mai e dua sa tauvimate. Ia na kena vo ni kau ni nona veikau ena lailai ga, sa na vola rawa e dua na gone. Ia ena yaco ena siga koya, ko ira na kena vo ni Isireli, kei ira na mataqali i Jekope era dro bula, era na sega ni vakararavi tiko vua ka yaviti ira. Era na vakararavi vakaidina ga vei Jiova, ko koya na yalo savasava ni Isireli. Ena lesu mai na kena vo, io, na kena vo ni Jekope, vua na Kalou kaukauwa. Ia kevaka ena vaka na nuku ni wasawasa ko ira na nomu tamata na Isireli, ena lesu ga mai na kena vo. Ia na kawaboko sa lesi me yaco ena rairai levu kina na kena caka vakadodonu. Ia na kawaboko sa lesi ena vakayacora ga na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa e loma i vuravura taucoko. O koya sa kaya kina na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa, dou kakua ni rere, noqu tamata sa tiko mai Saioni, ena vuku ni kai Asiria. Ena yaviti iko ko koya ena itikotiko, ka laveta vei iko na nona mata ni kilagi, me vakataki ira na kai Ijipita. Ka sa vo e lailai sara ga, ena qai tini na cudru waqawaqa, kei na noqu cudru ena nodra rusa. Ia ko Jiova ni lewe vuqa Ena vakauqeta na kuita me kena me vaka na nodra yaviti na kai Mitiani mai na uluvatu ko Orepi. Na nona itikotiko ena tauca na wasawasa, ia ena dodoka tale ko koya me vaka mai Ijipita. Ia ena yaco ena siga koya, ena kau tani na nona ikaukau mai na nomu icolacola, kei na nona ivua mai na domomu. Ia ena musuki na ivua ena vuku i koya sa lumuti. Sa lako mai ko koya ki Aiaci, sa lako yani ki Mikironi, sa laiva tu yani ki Mikimasi na nona iyaya. Era sa sivia na tadrua ni uluvatu, era sa moce ki Kepa, sa rere ko Rama. Sa dro ko Kipea na koro i Saula, mo qoqolou na goneyalewa ni Kalimi. Mo vakarogoca, Leisi, isa, ko Anacoci. Sa se ko Matimena, sa kubu na kai Kepemi. Sa bogi dua ga mai Nopi ko koya. Ena qai dodoka na ligana ki na ulunivanua ni goneyalewa ni Saioni, ki na ulunikoro ko Jerusalemi. Raica, na Turaga, ko Jiova ni lewe vuqa, ena tamusuka vakaukauwa vakaidina na tabana, ena ta sobu na ka cecere, ia na viavia levu ena vakamalumalumutaki. Ena ta sobu ko koya na kau ni veikau ena matau. Ia ko Lepanoni oqo ena ta vakabalea ko koya sa kaukauwa. Emeni.